Ikamatha video ya msiku lero mukhala mutadziwa mbiri ya Jane Asa. Kuti Jane Asa ndi ndani nanga iyeyo kwenikweni amapanga zinthu zotani. Musiku lero mundilole kuti tingoyang'ana mbiri ya moyo wake mwachidule komanso mo zinthu zokhazo zimene zili zofunikira kwambiri. Jane Asa amene ndi Justice Dr. Jane Asa anabadwa pa 11 Oktoba mchaka cha 1955. Iyeyo anabadwira ku chipatala cha Nkhoma ku Lilongwe. Iyeyo ali ndi ma degree okwana atatu okhuzana ndi zamalamulo. Yoyamba anayipeza kuchokera ku University of Malawi. Iyeyo alinso ndi masters degree komanso degree ya udokta pa zamalamulo makamaka omenyera ufulu wa anthu, imene anayipeza kuchokera ku University of Nottingham kumeneko ku England. Jane Asa ndi jaji oyamba komanso wamkazi kukhala ndi PhD. Ali ndi ana awiri amene winayo ndi lawyer komanso winayo ndi mbusa. Mchaka cha 1978 Dr. Jane Asa anayitanidwa ku UK kumene anakakhalako zaka zokwana 4 kumene anapezako experience yoona zamalamulo. Mchaka cha 1997 anasankhidwa kukhala jaji wa khoti lalikulu la Malawi ndi president wa nthawi imeneyo Bakili Morozi, ndipo wakhala ali oweruza kwa zaka zokwana 22, ndipo anakhala oyamba komanso wamkazi kukhala attorney general kuchokera mchaka cha 2006 mpaka na 2011. Anakwezedwa kukhala mlangizi wa mkulu kwa zaka zokwana 10. Jane Asa anakhala mkulu wa bungwe loyendesa zisankho la MEC pa chisankho cha 2019, ndipo udindo umenewo udausa zionesero komanso mkwiyo wa Amalawi ochuluka pamene ena amayikira kumbuyo Jane Asa ndipo ena anadana nawo m'mayo kamba ka zolakwika zimene zinapezeka pa zisankho zimene anthu ankafuna kuti iyeyo atule pansi udindo, koma gulu lina la azimayi limene linali pambuyo pa Jane Asa amene ankalisogolera ndi Saudi White komanso minister wa gender mu nthawi imeneyo Mary Navicha, ponena kuti kuwachosa a Jane Asa kukuonesera kuipa mtima komanso kukhala ndi mtima wasankho kusalana makamaka pa nkhani yokhuzana kuti winayo ndi wamkazi kapena winayo ndi wamuna. Ndipo amayi ochuluka anachita zionesero poyikira kumbuyo mayi Jane Asa atavala ma t-shirt olemba kuti I am Jane Asa. Koma bwalo la High Court ku Malawi komanso Supreme Court ku Malawi komweko anathesa zosatira zonse za zisankho makamaka za president kapena kuti anachita nullify kumene anapeza kuti komiti yoyang'anira zisankho mu usogoleri wawo inaperewera komanso inanyalanyaza zinthu zingapo. Ndipo mu nthawiyi panali gulu lina limene linkafuna kuti a Jane Asa atulebe pansi udindo wawo. Gulu ili linali lotchedwa Human Rights Defenders Coalition kapena kuti HRDC, limene limasogozedwa ndi Timothy Ntambo, Gift Trapenzi, Bile Mayaya komanso Luka Tembo ndi anthu ena ambiri. Pa 21 Mei mchaka cha 2020 Jane Asa analengeza zakutula udindo wake ngati mkulu wa bungwe la MEC, pamene makhoti onse awiri ananena kuti masankho sanayende bwino ndipo ananena kuti zisankho zibwerezedwe. Ndipo Peter Mutharika anavomereza kutula pansi udindo kwa mayi Jane Asa, ndipo pa 7 June mchaka cha 2020 President Peter Mutharika anasankha Justice Dr. Chifundo Kachale kukhala mkulu wa bungwe la MEC. Mwezi wa April mchaka cha 2025 Dr. Jane Asa adaonesa chidwi chozapikisana nawo ngati phungu wa Democratic Progressive Party kapena kuti DPP mnyumba ya malamulo, ndipo mu July a Jane Asa adalengezedwa ngati wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP a Peter Mutharika. Ngati Peter Mutharika ndi chipani
chipani cha DPP azapambane zosatira za zisankho zimene tili nazo mu September, zizakhala automatic kuti Jane Ansa ndi running mate wa dziko la Malawi. Ndipo ngati DPP izampase pressure kwambiri Peter Mutharika kuti wakula akuyeneka asitule pasi udindo, ndiye kuti Jane Ansa akhonza kuzakhala president wa dziko la Malawi. Izi talankhula ngati Peter Mutharika atawina zisankho, komanso mkatikati mwa zaka 5 ngati angazalandire pressure kuchokera ku DPP kuti iyeyo wakula atule pansi udindo. Langa dzina ndi Sam Mavita. Ngati mwayikonda video iyi tipemphe kuti muchite subscribe.